Sobse boro zibá manúic, ze manúicottú niki nuksan óiye, Ruáingga koume zibáttu nuksan tuillé, manúic íbar zikir gorír. Manúic íba óilde, manúic íbar nam óilde Mastor Nurul Salam. Onorá zani loiyó, Mastor Nurul Salam, aññí onor loi dairek mukáteb gorídde. Mastor Nurul Salam, one yían hoói faro, onor sobse foóila hotá onor aññí yían hoiyúm, tuáñr boc ehón 70 tajawuz gorí giyói, 70 fara giyói one, onor ek kodom koboror mazé, ek kodom baáre. One koumoré hodún nuksan goijjó. Hámica one rais bonibálla, president bonibálla hoto dhoilla nuksan ókkol goijjó, yián tuñí zano. Tonzim ókkol banaiyé ki ki goijjó, aññí e dunot nozaiyúm, aññí tofsilor mazé nozaiyúm. Aññí tuáñre sirif yián hoiyúm. Tuáñra ekkán hotá hoitó hone, Rengunor Ruhul Amin báiye, tuáñrar fuañijja íbaye ekkán hotá hoitó, maistor sáb, tuñí tuáñr gunár kaffara ada goró. Tuñí tuáñr gunár kaffara ada goró, Ruáingga koumolla honó ekkán bála ham gorí goró zogói, tuáñre en hoitó. Monot goró, yián hoitó, lekin aijja tók tuáñr amol theçá, aijja tók tuáñr behañ, aijja tók tuáñr gujja behañ. Toi étolla bóli oré tuáñre aññí nosíhat gorír, Allar waste, Allar toubár dorza kúla. Allar toubár dorza kúla, tuñí Allaré touba gorí félo. Ruáingga koumor mujrim zodi boinno dó, ya zindala asó, zindala táikko dó óile, wallahil azim, tuñí mori baade, tuáñr history baade, tuáñr nosolor history dó, hala holom loiyóre, black holom loiyóre, pen loiyóre, tuáñr history leká zaibo. Ótolla bóli oré, tuñí zibá niki giyani alaiyó, ARSA re terrorist group or mazé cámil goríballa. ARSA ye 300 manúic maijjé en hoiyóre, NGO ókkol loiyóre boiyór. ARSA ye 300 manúic maijjé hoiyóre, boóut group ókkol loiyóre boiyór. ARSA ye 300 manúic maijjé hoiyóre, media ókkol lore zanor. Iínottí bazai zogói tuñí. Iínottí Allaye tuáñre hedayot douk. Moribár agottí yián cúkuriya goró dé, tuáñra ziyánolla niki uiththíla, híndala uggúa tonzim, tuáñrar fuaindór eçé peda óiye, Allaye banaibá toufik diyé, yiánor cúkuriya ada goríyoré, ARSA r onorá aiyóre support goró gái, añáráre onorá dehái do gái, añáráre onorá monitoring goró gái. Allar waste onoráre Allaye hedayot douk, aññí onoré Allar ikká touba goríballa dawot dir, one gom ói zaibar kucíc goró, ahéri woktór mazé añáttu nam loiyóre onor mukáteb ówa foijjé. Yá baade areggúa maincór nam loiyúm, ódode Mastor Nurul Salam sábor banaiya gula, zibáye niki musolmanor nam di solté dé íbattí hekarot lage. Híba musolmanor nam diyoré nosole. Mistar Tangki ne Tungki bóle, Tangki ne Tangki ne Tungki, Tungki ne ki nam hoó buli hoó, Mastor Tungki hoór. Íbaré aññí yián hoiyúm dé, íbaye musolmanor nam diyoré solité dé íbattí hoctho ói zargói. Ruáingga koumor lidar ókkolar eddúr gairot nái dé, Ruáingga koumor lidar ókkolatí aññí uggúa Ruáingga musolman, pakka musolman óine noó. Tuñí, tuáñttí aijja Mogor thémodhóre gon lager, Mogor armíre gon lager, Mogor armír hémayotor mazé boyan lamor, córom aiyé nsá tuáñttí. Tuáñr dóilla begairot insánottí córom aiyé nsá, tuñí aijja zibá niki Mogor thémodhóre, Mogor armíre tuñí taarif gorór, Mogor armílla hotá hoór. Aijja tuáñr Ruáingga zibá niki thémodhó armí asé, híba tuáñttí gom nolager, tuáñttí córom aiyé nsá, tuáñr dóilla lidarottí. Acá gorír Allah taala onoráre hedayot douk, aññí hedayotolla dua gorír. Yá baade aññí fura Ruáingga koumoré yián zanai dir. Añár fura Ruáingga koum buzí loiyó, zani loiyó, fúni loiyó. Itará zeçé za, hás gorí Mastor Nurul Salam edde, ar Tungki hoódde íba, duniya ze zagat za, itarár social boycott goró, mukammal boycott goró, honó halotor mazé itará loiyóre onorá noboibá, honó halotor mazé itará loi miçá hotá nohoibá, honó halotor mazé itará loiyóre onorá kúliyóre hotá nohoibá, zetídin niki itará touba gorí nuaiyé, itará loi, itaráre honó nuksan nogoríba, áte nuksan nogoríba, gale indala hotá hoibá dé, tarár lou, tarár rogottí lou zore fán itaráre índala hotá hoibá. Ar índala kemor mazé honó halotor mazé itará aiccé dé óile itaráre onorá, itaráre sokto ehtejaj nogoríyore, itaráre boycott nogoríyore zaito nodibá. Ótolla bóli aññí acá gorír onorá touba gorí félo, onorá touba gorí félo, toubar dorza Allar kúla asé. Toi onorá Ruáingga koumolla hákikotor mazé zindala goríyore ham gorá forer, híndala moribár agottí yían goríballa kucíc goró. Yá baade aññí tamam Ruáingga koumoré, hás goríyore añárar mukálif gorédde hé báiyaindóre hoóir, ó báiyain, yián mone raikko, ARSA ibá Allalla, Allar Rosulor dinolla bóliyoré boinné dé. Añáráre gail don, híin añára nobáfi, añáráre laan taan gorón, añára ibá nobáfi, kiyólla bóliyoré, uggúa muúminor zibá niki hákiki jomaát bóli hoiyé, Allah subhanahu wa taala ye siyan, sówan sifót hoiyé dé, ahéri sifót ziyán asé, "ولا يخافون لومة لائم" hoiyé. Toi añára yián buzí dé, añára yián báfi dé. Allar nobiye, "لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم" en hoiyé. Toi ótolla bóliyoré, añára zodi hókkor mazé así dé óile, añára hókkor mazé así dé óile, añárar iman yián dé, fura duniyar insán edde, jinnat edde insán miliyoré, añáráre honó nuksan foóñsai nofaribó. Hañ, aññí ehón ki hoóir, bekkúne át tuliyoré dua goró, yián dua goró dé, ya Allah, zodi ARSAr kiyadiyin, ARSAr kaid ókkol, ARSAr jeneral ókkol, ARSAr kamander ókkol, iín zodi namolla, cúhorotolla, fucálla zodi itará ham gorédde óile, ya Allah, onorá bekkún yiánor mazé gowá táikko, ya Allah, añár Ruáingga koumor dua loiyoré, añár zibá niki tonzim asé, tonzim ibáre Allah subhanahu wa taala akrab woktor mazé Allaye borbad gorí felok. Añára zedún niki kiyadiyin asé, kaid ókkol así, amir ókkol así, kamander ókkol así, Allaye añáráre hálak gorí felok. Ar añárar zagar mazé uggúa hók jomaat aiyóre korib woktor mazé tíya gorók, taáke muúmikká 35 bosór zendilla niki zaya óiye, héndilla zaya noók. Bekkúne Allahumma amin en hoó. Allahumma amin. Toi yá baade aññí hotá hoiyí dé, iínor mazé boóut báiyaindór dil báinge dé óibo, toklif óiye dé óibo. Aññí tamám Ruáingga báiyaindótti aññí maf sair. Toi acá gorídde añáre maf gorí diba. Kiccú hotá mojburan kúliyoré hoó foijjé. Toi ótolla bóliyoré aññí bekkúnottí maf sair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.